Yang si bona na. 12. 12, 12. 12 ta. Ei, Sriram, Sriram. Photo, photo. Photo. Ei, no, ei, abo khe. Down khai de, down khai de. Thok dara kha. Thok de, kamang kha de. Ei, photo tulen. Edige, edige, edige. Tini o Powartila baglaima program o chini, tini ni inaugurator chini sir Mwchang Boboranjan Reang, chini Jubraj Debbarma no Powartila no yapharo riri sinai. Chief guest rokno riri distribute. Oboni yagulo chini chief guest Mwchang Rajesh Tripura, EM Fishery, chini takhuk Jubraj no bini Powartila no yapharmai koijago. Jubraj. Chini EM Fishery sir. Hambai. Oboni Debbarma, Sport and ICT, chini Mwchang sabo Omolda. Chini Honorable EM Soyal sir, Sport and ICT. Phaidi chwng yapha khorokbai hambai lainai. Sir, Honorable EM TTAADC, chini Mwchang Raisolal Halano bini Powartila no yapharnani bai koijago chini sir no. Phaidi chwng yapha khorok hambai lainai. Logi logi chwng bahaino yapha khorok bai hambai lainai. Belai kheno hambai chini sir no. Hambai. Next, next kono. Sing jang jang Porba Noatia. Chwng yapha khorok bai hambai lainai. Nwng kisa ri gra di. Ani sinimung khe Santirbazar sub division ni Purba Singh Noatia. Para khe Podopara. Tini je Powartila bakmani nini bumung bo tongo na? Ani bumung tongo. Hingke tini ma mankha ang. Bomo hai ma tong je, obo hai. Kaham tongkha, ta chwng kwrwi borok, je tini tangwi janani bini oro bo thangwi chama khachak. Tini gristi rok khlaijaknai tongo, bo kisa khlai makha. Bini bagwi bo chwng chuli kha tabuk motamoti khub kaham namo. Chini agriculture ni je tabuk samung tang sector chanai rokno belai khe hambai ma rwo. Ang chwngno kok sai ma thangsinai. Tini khorok bwswk borok rokno bakjak khna Powartila? Tini bakjak khairo nalai tole gon naijakliya, motamoti tole tongo. Bwswk rok bangna nini je mote? Mane 12-13 ta moton wngano. 12-13 ta moton bakjak kha tini joto. Hwnkhe manwi bom hai ma tong kha to tong da? Kha to tong kha, tongthoka. Belai hambai. Tini oro chini PU Agri ni hoite o chwng 14 nos tractor, power tiller, chwng boro tini ono bakha chini uklogo no jotono bakjakha, beneficiary rok joto phaimaya, tobe motamuti phaikha, borokno chwng already distribute khe paikha. Belai no hambai. Tini chini loge o chini EM ARDD, Fisheries, akhe chini Youth and Sports ni Executive Member, chini loge tongo MDC Ganesh Debbarma, chini Zonal Chairman, chini former Zonal Chairman Horendra Reang, akhe chini Sub Zonal Chairman, Joint Chairman, chwng joto oro present tongwi no chini beneficiary rokno tini chwng joto manwi bakjakha tractor. Total chini soita subdivision no chwng prai 57 lakhs 50,000 ni power tiller bakha. Total 46 nos chwng already chini power tiller distribute wngkha. Khe ei jagao chwng subsidy jeta chini torof theke 1 lakh 25,000 per tractor o subsidy chwng rikha, khe government ni torof o, chini ADC government ni torof o.